Ayllu Yawriri San Francisco uksatarakiwa, ukatxa akunkarakiwa nuestro hermano jiliri mallku awki, jiliri mallku tayka, hermanos autoridades originarios, hermanas autoridades originarias, Sanusan Laxranis. Ayunt'añäni, ukhamapatakaxa walipuni uksara uksara muyutapkaraki. Arunt'apxarakañäni nuestro hermano Jach'a Pasado Guzmán Callisaya, ¿qué pasa, hermano? ¿Por qué tan serio? Walik, walik, arunt'apxarakañäni a nuestras ex autoridades originarias, Gestión 2023, a la cabeza de nuestro hermano ex jiliri mallku, hermanas autoridades originarias, jupanakawa, jupanakaxa nayrankapkaraki, jupanakarakiwa ch'amacht'apkaraki, jichhamaranxa, ukhamawa maymaya costumbres utjarakistu, maymaya comunidades y ayllus tuqinakanxa. Tasio, walik, waliki. Ukharuxa qhina qhina tukt'asirnakawa purin mantantanipxaraki, a la cabeza de nuestros hermanos músicos del ayllu Yawriri San Francisco. Jilata Pedro, kunas kamachi, wak'ita llakitakitawa. Quiero irme a Santo Domingo, dice. Jilata Pedro, ch'amacht'añäni, akawa ayllu Yawriri San Francisco, jupanakawa tukt'asipkaraki. Walik, walik, ch'amanchañäni, aka suma tukt'awi, aka sumapini Jesús machakanakan tukt'asipti. Walik, arunt'apxarakañäni a nuestros hermanos autoridades de Simaco, jilata ejecutivo, hermano Reinaldo Mamani Lacoña, ukhamaraki hermanos de Suingavi, walik, jupanakaparaki, compañeros akankapxarakiwa, nuestras hermanas de la Bartolina Sisa, hermanos ejecutivas de Suingavi, ukhamarisa, janiwa armaskarakistuti, wasampi chikt'ataskarakiwa, nuestro hermano futuro jach'a mallku de Cabildo de Marcamacojma, ukhamarisa, akankapxarakiwa, nuestras hermanas, hermanos, autoridades, taqiniwa wasampi chikt'ata qamart'askaraki, jichhüru suxta urnaka sarakipana aka octubre p'isinkasina. Jallallt'añäni, Gobierno Autónomo Municipal de Jesús de Machaca, walipuniw ch'amanchkaraki, aka suma cultura. Ukhaw jilanaka, kullakanaka, jichhürunxa walipuni tukt'atakaraki aksa Jesús de Machaca uraqinakasankasinxa. Plaza 6 de Agosto, pueblo histórico de Jesús de Machaca, uksankaraktanwa, como municipio de Jesús de Machaca, mä wawakiwa qamart'atakaraki. Arunta purt'añäni nuestro hermano jiliri mallku, hermano Leonardo Calle, walik waliki. Arunta purt'arakañäni nuestro hermano Luis Sánchez, mallku originario. Ukapachparaki nuestro hermano mallku originario Wenceslao Calle. Walik waliki, jupanakapxiwa autoridades originarios y las mallkutaykas, hermana Natividad, jiliri mallkutayka de ayllu Chawrini San Bueno, yuspagara, hermano doctor, anchhita urasana unañcht'ayaskiwa ayllu Yawriri San Francisco, Ch'uqisata qallta, ukanwa jiwasaxa unañcht'ayastana aka pueblo Jesús de Machaca, Marcas Rebeldes, uksa tuqitpacha unañcht'ayastanxa. Ukatwa jallallt'ata taqi hermano concejal honorable Edwin Cuse, ukhamaraki taqpacha honorables hermanas, hermanos honorables, jupanakarusa jallallt'atarakiwa, ukarusti jallallt'atarakiwa ayllu Yawrin San Francisco, nanakaxa uñt'atäptawa. San laxrani sasa nanakax uñt'atäpta, jilanaka, kullakanaka, jumanakana yatipxañamataki. Jallalla ayllu Yawrin San Francisco. Jallalla Makokoma de Jesús de Machaca. Jallalla honorables concejales, hermanos, hermanas, taqpacharitaki. Yuspagart'atawa, jilata doctor. Claro, jichha mara 224 maranaka saraqawikipana. Ukhamaw, ukhamawa, jilata Marcelino, niyas akan qamart'arktanxa aka ayllu Yawriri San Francisco, ukampi jilas kullakanakas. Wali suma jiwakist'apt'ata, ukhamawa kullakanakasaxa, chupik polleranakampi, ukhamaraki chaquetillas negras, ukhamaw jupanakax aksaru purt'aparakitayna. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, niyasa, a ver, chhaqtakirkipï aka uwij sombrero, ancha uka janikiw utjitampi. Modernizado, ya descolonizado están, sasina jupanakax sapxixa, ya está. Kunakipas, pero ukhampacha thuqt'akiñäni, kena, kena, ukkaki jan chhaqpanti, sasina sarant'añäni jilas kullakanakasa. Ay, jallallakipanay ayllu Yawriri San Francisco, jupanakampi chikt'atapuni. Jupanakaxa purt'aniparakitayna, akawa jiwasanakana cultura tuqixa ch'amanchaskaraktana, kunjamatixa ninkharak saskayätanwa, Bolivia markasaxa a nivel internacional waluyt'atätanwa lo que es cultura y lenguas. Único país que tiene 36 lenguas y 36 culturas. Yawriri San Francisco, distrito número 3 de Marka Makojma. Jallalla, ayllu Yawriri San Francisco. Jallalla. Walik waliki, ayllu Yawriri San Francisco, walt'atakirakisampi, mira, pustirinakax ukatakisti, ay, Tatitu, walik walik, ukatpis suniyapxarakix niyasa, hasta aka sañäni jupanakaxa wali ch'amampi aksaru purt'apxaraki niyasa, ukhamaw jila kullakanaka, jichhüru, jichhüru qamart'añäni, aka suma lupimpi, hasta ch'iwi kawkhantasa sañäni, ukhamapachaw jila kullakanaka, kunjakiki jupanakaxa aksana thuqurt'asisa, wali qariratu ukaspachata, jisa ukhamapachaw jila kullakanaka, Ukhamakipansti sarantañäni nayraqataru jilas kullakas, ayllu Yawriri San Francisco, jallallakipanaya. Jallallakipan sañäni, ayllu Yawriri San Francisco, jupanakapxiwa, jupanakawa ukhamas suma tukt'awinakampi, jinaya, jinaya sasina, jupanakaxa awstant'apxaraki, wayranakasa, walipuni uksata, aksata uñant'apxaraki, inakiti, akata mä qawqha urunakanxa, jallunakasa qhanq'arakispa, aka machaqi yuraqina taqinakanxa. Jallallt'añäni, jupanakapxiwa conjunto autóctona, Jina Jina de ayllu Yawriri San Francisco.